Pop. Sampai habis lah. Napulot-kulot pas mo nun. Lakpan na visel. Kan? Kanan, lurus. Nyaman rokok ah. Lagi kurang tadi dua. Kurang baru anak Dek jatuh pitih mak. Mana yang Allah. Lagi aku beli rokok dulu dah. Kiri bang, kiri. Lagi. Kiri, kiri. Dua.
Lagi, lewat, lewat. Beep beep beep.